Be di pwynt cael supercar? Be di pwynt cael supercar? Be di pwynt cael supercar? Shorts, dos o ddim. Be di pwynt cael supercar? Wel, eco-boost un o'n nhw. Just wheelie waving. Yn personol, dwi'n meddwl, rhywbeth am mwy ridiculous a dwi wedi brynu ddim yn dallt y pwrpas. Swn i ddeud, main point o cael supercar ydy bod o'n fast. Ddim swn i ddeud. Ford Pista, mae hyn yn really powerful. Ferrari Challenge Car. Ddim yn wrigol. Mae'n ffynnu, oedden ni mewn sioe a lot o geir newydd sbon yna ac o Lewis yn chwerthin am henni, ac o'n i eisiau cael y passion i gyd. Mae'n fatha sut allai wastio mwyaf o bres yn mynd un go a rhywbeth sydd ddim rili na fast yn diwedd pan ti'n gweld y ceir yn sen modified ma'n sy'n chwalu nhw. Di supercars ddim fel arfer yn cael ei modifio. Neu be bynnag, dos am byd yn rhyw unigryw amdano nhw. Wel, wrach bo' na, ond ti'n mynd i siop a ti'n brynu'n. Na fo. Sbiwch malwan. Ystod yma heddiw yn Plas Coch, yn hyn o Lewis, mewn supercar meet. So, just blas o beth sydd wedi cyrraedd yma heddiw. So, ni am walk round the city, sy'n ni weld quality y case yma heddiw. So, athyn ni meet bach yn Plas Coch a few weeks yn ôl. A ni drosodd i gael look ar ei Ford GT40 yma, un o ddau yn y byd. Eisiau na i helpu Lewis llnau y ceir, cos oedd o'n llnau y supercars yna. So, dyn ni yma y supercar meet, a dyn ni efo Craig. Tyd oedd y amount o bobl yn abo Lewis yna yn unbelievable. Tyd fatha'r first name terms sort of things, you know, if you can say that. So, dyn ni ddechrau yn yma. Dau Ferrari. Dwi'n gwybod beth yw yma. Mae Lewis i mewn efo'r hogia supercars yma. Mae'n gwneud lot o gwaith i'r hogia sy'n byd supercars ar, wel, Sir Fôn a Gwynedd. Diolch. He's in with the cool lot. Fyddai'n delio efo at least un supercar yr wsos, ni ddeud. Where's the handbrake? Where the fuck's the handbrake on it? Huh? Oh, old school. Didn't think it'd be that old school. Dyn nhw'n ceir rhad a mae'n hawdd prynu supercar ond ti isio maintainio fo wedyn does. Rhai pobl gallu bod yn really awkward ond os ti'n talu lot o bes am car ti isio fo'n iawn hefyd does. Dwi'n dall lle maen nhw'n dod o so na trio gorau dwi'n gallu i gael o'n perfect. Yeah. Typical supercar owner. Hen ddyn efo coc bach. Ne, just rhywun efo lot o bres, really. Dwi'n smodd y lliw yma de. Crayon grey. Dwi'n mynd i'r lliw. Mae o'n opsol extra, dwi'n mynd rhad de. Ond mae'n werth o dwi'n meddwl. Bach o sbio na fi, sbio'r car fos gyda'n ytrach na bod nhw hynna passionate am y ceir. Bod ti'n mynd rhai pobl sy'n rili hen, sef o supercars yma, mae'n rhai pobl sy'n rili ifanc sy'n mind-blowing, really. So, early 20s. To beth? Wow, I need to know what they know. Ne, lovely. Peth dwi'n licio amdano'n car yma, de, fatha
Porsche, especially hwn, 911 Targa GTS. Dwi'n chdi reifio fo i rwla. Dwi'n picio i Tesco, just Tesco. Dwi'n picio allan yn fwy dwi'n misys, dos yn hwnna. Dwi'n rhaid naid i mynd. Yes, swn i'n cael supercar fan hyn un dynod. Sgyn i ddim math o ddiddordeb cael supercar o gwbl. Byth. So eich ni wario mres ar car bach mwy stealth os lici di. Yn dod ar eidar. Hen Audi neu fath felly. Nes i weld un Audi R8 o blaen, oedd i'n neud o dda, ond oedd o hollol afiach, oedd i fatha cael stantio'r wings yn ôl, gadael rydyr i spoiler difrifol afiach ar y cefn. Bod o'n bach yn offensive i bobl sy'n licio supercars allan i fel, swn i'n cael ei neud na. Dwi jyst yn crafu be bynnag fedra i wneud a prynu a gwerthu a i gael be sgyn i. Mae supercar just hollol out of reach. So basically, dwi jyst yn neud poster bach ar y ffôn. Hang on. Snapchat. I fi cael gyrru fo i cwsmeri a ffrindiau, jyst amdan y meet dy sil. Bach last minute, ond yn fydd o'n reit organised, digon o geir. Just danos yn off, basically. Yeah, more sad as it is, ond dyna fyddi o. Dwi'n dyna parcio yn ôl bwyd. Dyn ni purposely ddim di roi dim advertisements amdano fo, achos eitha too much. Mae pob yn licio gweld supercars ni. Ti'n gweld supercar bob dydd yn greit. So, pan maen nhw'n gweld 20 mynd i'n lle, maen nhw'n... pobl trafeilio. Os maen nhw'n ffeindio allan bod ni yna dy sil, eithon trafeilio just i gweld y ceir. Dwi wedi message o few pobl sy'n ymfi maris anyway, a fy nhw wedi dweud fydd o'n bonkers os mae pobl ffeindio allan. So, mae'n supercar meet weekend ma yn Fiwmaris. So dwi jyst gorau prepio gyd o'r ceir yn barod, neu siwr yn edrych ar y diwrnod. Dwi disgwyl tua 20 i 30 o supercars i ddroi fyny. Gif fi 3 i wneud iddi o. Werth ta $500,000. Mae vibe y meet totally gwahanol i just meets dwi wedi bod i pan ni'n ifanc. Street car meet, so to speak. Mae pobl refio ceir nhw, drifio'n wyll, mae supercar meet fwy fatha contained. Dwi'n siŵr as o'n yn asol, so rei bobl byth o fforddio car fel un. Mae'n siŵr naid byth o fforddio car fel un. So mae pobl, neith pobl mynd yna jyst i gweld ceir fel achos neith nhw byth cael chans arall. Mae nhw'n jyst yn exotic, ydy. Ti'n mynd rili gweld nhw, no? Dwi byth yn dreifio nhw, ti'n mynd gweld llawer nhw rown fyma o'n. Yn iffar ag ara. Iffar o fysin. Mae attention to detail yn y build quality, just shell y car, carbon fibre, tubular manifolds, rhai o'r ceir yma sydd wedi cael ei bildio, injans yn cefn, mae bob dim yn wahanol. Just sbio vents yn bob man, mae hwnnw fo gola yn yr engine bay, fatha. Dyna mae'n gwahanol, ni. Mae'n pobl licio gweld gwahanol. Mae'n special cael gweithio'r pethau fel un, ond mae'n fatha...
gôl hefyd, Fatha, mae'n just yn eimio, ti eisiau eimio amdani yn does? Welcome to voicemail. Diolch o consol i'n fath Dwi wedi gyrru message ar Facebook iddyn nhw. Just out of courtesy, Sgwrdd, swn i'n licio, swn i'n gwybod bo fi efo 20-30 games roi fyny i Sul. A fi swn i'n llyd hefyd. So, dwi'n eisiau nhw'n cael go arno fi. So, bydd eich gael ymlaen trio pan Maris wan? Dwi'n meddwl fod nhw wedi cael i wan. Be na i wneud ydy, na ffonio nhw'n bora. Ie. Just ein na. Dwi'n bo, a jyst ddim rhoi enw. Pan sy'n nhw'n troi lawr 20 million So, gyda i un o cwsmeriau fi, Martin, gyfo McLaren, gyda i Anthony, gyfo Lamborghini Hurricane Coch. Un o ffrindiau fi, Jake, gyda fo lot o ffrindiau o ochr o fo, efo am yn over ceir yn real, lle gymaint o Ferraris a un Ferrari F12, mae'n one of one. Does o dim byd arall fel o'n y byd. O plan fi oedd, os o'n i'n licio mynd yna reit buan a gweld sy'n mae'r consol be maen nhw ddeud, os o'n i'n licio trio blocio dan o'r car park off, so bod ni efo just access i ceir ni lle, so bod ni'n gyd efo'i gilydd. Dwi'n gwybod beth i ddweud. Dwi'n gwybod, gan i kick out yn munud, dwi'n gwybod gan i kick out. Ie, dwi'n licio trefnu meet. Actually, dwi ddim yn licio trefnu meet. Mae'n stressful. Can you go there, please, mate? Mae'n stressful achos bod so lot o llefydd yn licio car meets. So lot o bobl yn licio supercars. Maen nhw'n swn lled, mae'r bobl gallu fod yn swn lled. Fi ath drefnu y location a amseroedd o bod i'n fel la. A yn efo help o un o ffrindiau fi, Jake, i dod ar ceir. We're all in like a little car group called the SSOC, which is down as a sound supercar owners club because there's quite a few out there that aren't as sound as everybody else. It's a great group of lads that we've got that all come from Birmingham's the furthest someone's come away from today. It looks easy getting all these people together, but oh, it's a nightmare. Just a great drive through here, obviously looking at the scenery, keeping at the speed limit like everybody does. When you're going through the hills in Wales, and I mean, it's just a massive buzz, and you've got people through the towns who they're going out on their walking days and everything, and they just don't expect to see this come through. I mean, you've probably got like, I don't know, probably over £2 million worth of cars in a car park here, and people are like just looking at you going, where the frickin' hell's this come from? Well, being in this car, literally I can't go anywhere. I can't even go to the supermarket without anybody taking a photo of it. Wherever I go, so it always gets attention. Mae'n sact lot o bobl yn fod, ne? Sort of kids hefyd. How you organised it? This is my place. Ni siarad efo dau genod na fyna wan. Maen nhw literally jyst dod yma am dro. Maen nhw wrth i fod mewn y ceir yma. Maen nhw wedi dweud, dyn ni wedi pigo dwrnod gorau i ddod, lle. Good, thank you. Yeah, we organised this about... Oedd o attractio lot o bobl, do. Just bobl, just the public in general. So, nath ni'n deitha neb. Heb law pobl yn mynd, bol na meet, ac yn dal, faint,
50 o bobl yn sbio rownd y ceir. Ni wedi weld y sylw mae gael heddiw, a ni wedi weld mae pobl yn cwyno, lot o bobl yn cwyno, fydd na lot o gwybod heddiw. Nes i message o Lewis i weld sut oedd y Miat supercar yn mynd, a ddedodd o, dwi'n siŵr na ffres o exactly oedd, da ni wedi cael police yma. Dwi'n siŵr dweud. Can I dweud hwnna? Na. Mae'n police yn troi fyny as expected. Byd o'n nhw. Just, dwi'n dreifio fatha dicks. Nath y police troi fyny diwedd. Nath nhw droi fyny achos o'na un neu ddau o bobl ddim yn dreifio yn saff. A dyn, maen nhw wedi cael complaints yn meddwl yn dweud bod nhw wedi ffonio mewn a complainio amdano nhw. Do you ever get any like bad, you know, when you do like do donuts and shit like that? Do you ever get any kind of hassle when you do this kind of stuff? Well, obviously, depends. Some people don't like it, some people egg you on to do it. But half the time when I'm driving through small towns and villages, people are just like that, telling you to get it going or something. The thing is, petrol car loud, you only have to be doing 30 and drop it down a gear and it makes a bang and a clang and makes people smile. Well, just in one of them things. And there's a time and a place, does. Bob tro. O'n i'n gwybod boys, dydw i. O'n i'n gwybod, fydd police yn mynd i peth. So, dyna sy'n gweithio. Dyna sy'n mi sy'n gweithio. I fi, dwi'n meddwl mae supercar just yn unobtainable rhywsyd i rhywun eitha fi, cyflog bach. Os dwi'n gweld un fel la de. So, mae'r ceir supercars just ar lefel completely gwahanol. If for experience drifio yn y ceir fel la. Experience glosach gei di i dreifio car asio iawn ar lôn. Ti'n cael ei treatio'n wahanol, dwi'n meddwl. Ben dwi wedi cael bolwcus i dreifio supercars. A ti'n tynnu fyny rhywle, mae pobl yn... Maen nhw'n treatio chdi'n wahanol. Are you okay? Yeah, good mate, you? Yeah. Ti'n troi fyny mewn i'w corsa bach, dyn nhw'n sbio ar chdi. Ti'n troi fyny mewn Ferrari, maen nhw'n... sbio hwn. A maen nhw'n siŵr nabod chdi. Do, really hapus, really hapus. Swn i'n gallu gofyn am well tyna. Tan yr un nesaf, ie? Nid yn clod fi wan. Clod fi siarad wan. That's it. Done. Cut.